Zdaj pa bomo še slišali večkrat Taylor kitare. To so kitare, ki tudi Vladko mislim, da igra. Imam je jedan Taylor 314 Grand Auditorium. To je već ozbiljnija gitara. Čudovite glasbe tudi Taylor kitaro in sicer 214 model. Gre za Grand Auditorium obliko. Da, treba mi malo vremena da bi namestio ovaj equalizer ovde, ali možemo dalje. Da. O, super je ova gitara, ako namestimo ovaj feedback, mislim da gitara je stvarno odlična. Evo, čujte je akustično, bez ozvučenja. Ona stvarno ima... Za onaj riff od grupe Who. Super je. Idemo dalje.